Nir malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Banɛ ruacɛ mɛ banɛ jɛ dhil liŋ, ruacɛ ba nöŋ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ dɔ̱ŋ mi ji̱ ram jadid, nyuak lɛr mɛ kɛn i̱ kɔ̱kiɛn. Kä tuany subscription, ku subscribe, kä ku notification bell ku jɛ tuany. Kɛ dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan pay kä la̱r i̱c. Mi banɛ liŋ, banɛ ruac kɛ kui̱ tin kɔn i̱ ca rɔ la̱r den walɛ rɛy wec kä Nasir kɛ kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk mi ŋäc kɔnɛ. Ko̱r ciɛ ko̱r, ɛnɔ mɛ bia ŋa̱c thilɛ ko̱r mi di̱i̱t mi ca tɛr, jiecɛn bo̱r, thilɛ ko̱r mi ca tɛr. But tëë ti bi kɔn kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kɛn kɔn wä nhiam. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi lɛr ɛ nhiam, mi banɛ liŋ banɛ ruac kɛ kui̱ kumɛ SPLM-IO, ɛŋu mi lät kɛnɛ, ɛŋu mi lät kɛnɛ mɔ rɛy wec kä Nasir kiɛ rɛy dhuaaran, thilɛ mi lät kɛnɛ kɛ kui̱ kumɛ mɛ näk Nuääri. Ɛŋu mi thilɛ mi liŋ kɛ mɔ kä kɛ, kɛn itin kɔn in nyieny kɛ gaat Nuääri, kɛ dee in ti ce̱tkɛ kɛ ti tekɛ mɛc ti di̱t. Ɛŋu mi thilɛ mi lät kɛnɛ nɔmɔ ɛ kɛl mi bi kɔn liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ. Rɛwdɛ a banɛ ruac kɛ kui̱ wut in cɔal i̱ Par Kuɔl, ëë ci gua̱a̱r Riek Machar ci jɛ ka̱n mëë ca Riek Machar mëë ca jɛ yiɛn. So banɛ ruac thi̱n nɔmɔ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn, banɛ ruac kɛ kui̱ gaat Nuääri, ɛ jɛ riet jɔak bi kɔn ruac thi̱n. Gaat Nuääri kɔn ti la jiecɛn bo̱r, you know, la Nuer White Army. Min ci tuɔɔk kä kɛ walɛ, jɛn bi kɔn ɛ kuɛn ɔni rɛy lɛr kɛnɛ mɛ. Kɛn kɔn wä nhiam dɔ̱ŋ ji̱ ram jadid cɛ mɛ cɛ thiecni wän go̱r ni wä ji̱n bi subscribe, kɛ wä bi lɛr mɛ bi jɛ luath, kä bi car bi jɛ a kueŋ piny gua̱a̱th mɔ. Kɔn ci kɔn tekɛ ni ti ŋuan ti guany kɛ kɔn, ti mɛt kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Question ɛ nhiam mɛn ku kɔn thiec gua̱a̱th mɛn lat kɔnɛ, thiec kɛ kumɛ SPLM-IO mɛn te rɛy wec kä Nasir, ɛŋu mi la latdɛ mɔ? Ɛŋu mi la latdɛ mɔ ni, ɛŋu mi ci kɛn ɛ lɛl? Kiɛ ɛŋu mi bit kɛ kɛ? Kä dee jɛ daan in nyieny in tämɛ kɛ jiecɛn bo̱r, ɛ dee jɛ SPLM-IO. Mɛn report daan in thop kɛ, thop kɛnɛ kɛn ji̱ kumɛn wee kumɛn daan in ca joc kɛ jiecɛn bo̱r kɛɛl, ɛ kumɛ SPLM-IO. Ɛŋu mi dual kɛ kumɛ SPLM-IO kɛ jɛn ɣöö cɛ dee wä rɛy ko̱r ɛmɛn walɛ? Kä mi guic kɔn mi naan tuɔɔk rɛy wec kä thɔŋ mi kä Upper Nile ala Malakal kɛ kui̱ ko̱r daan tuɔɔk kä Baliet, min tuɔɔk kä Dolip, min tuɔɔk kä Piji, kä ta̱a̱ daan ci ko̱r mi tuɔɔk jɛ nyoth jɛ guan ɣöö ɛ jiecɛn bo̱r kɛnɛ tha̱a̱ŋ ji̱ SPLM-IO kɛnɛ ti kɔn tin te ko̱r kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kɛnɛ tin te kui̱cɛ mi, by the way, nyieeny kɛn kɛ division da̱ŋ rɛw, alo nɛy ti cop kɛ 63 kɛ ruac daan a ca lat kɛ jɛ. Nɛy ti 63 ti nyieeny kɛ gua̱ kɛ nɛy ti tɔt, you know, ala ji̱ Pangak kä rot yɛ la Nuer White Army. You know, di yɛn ɛ guic di, so bɛ jɛ mɛth ŋuɔ̱t ɛ bä rut kɛnɛ ti ko̱r mɔ ti thi̱n. So question ɔ kumɛ SPLM-IO ŋu mi la lat ɛmɔ? Cɛ fail wala kɛn fail ɛn SPLM-IO? Nɔmɔ mi dee ŋa̱c, kɔn kumɛ SPLM-IO ɛ jɛn tuɔɔk ko̱r diaal ti kɛ jɛ mɔni, ko bi nɛy ti bi kɛn Nuɛr bi kɛn kɛnɛ ko ŋäth kɛnɛ guan ɣöö kɛn ikɔ la Nuɛri cuŋ kɛn kɛɛl kɛ kumɛ SPLM-IO. Ɛ jɛn mi guic yɛn mɛn ɣöö nyieeny kɛn kɛ kɔn, kä nɛy ti kɔn tin lo̱k kɛ Dak Riek Machar ci kɛ lat kɔn ɛmɛ kɛn iti kɔn tin cieŋ cuŋ kɛɛl kɛn iti kɔn tin la ja̱a̱ŋ. So nɛmɛ mi dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö dee rɔ daan thiec agɔaa kumɛ SPLM-IO ɛŋu lätdɛ mɔ dhɔran kɔn ikɔ la Nuɛri, ɛŋu mi luäk ɛ kɔn kɛ jɛn rɛy ko̱r ɛmɛ mi dee kɔn thi̱nɛ. Mi thilɛ mi liɛŋ kɛ mɔ ɛ nyɔk SPLM-IO faction, duŋ Kitgwang, ɛŋu mi lät kɛn ɛmɔ tämɛ mi na̱k kɛ Nuɛri mɔ, kä tekɛ thi̱n la di̱t Nuɛri kɔn ti la general Nuɛri, ɛŋu mi thilɛ mi lät kɛn ɛmɔ? Mi ci nɛy tin kɔn in tekä Jubɛ mi cikɛ kua̱n Nuɛr wɛɛw kiɛ ca kɛ kɔk, ɛnɔ ce̱tkɛ mɛn ca kɛ kɔk ɛ nhɔk kɛn ɣöö dee gaat Nuɛri dee kɛ näk, ɛnɔ, ɛŋu mi laar kɛnɛ wala cikɛ fail wala wec ba ciöl jɛ nɛy ti kɔn in la jiecɛn bo̱r. Kɛ mi cɛ kɛn ɛn ɣöö ca Nuɛri tin kɔn la gaat Nuɛri kɔn kua wec Nuɛri lɛ kap nhial kiɛ liɛŋ wec Nuɛri kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi cɛ kɛn ɛn ɣöö ci kɛn kɛ back up kiɛ ci kɛn rɔ cuŋ kɛ kɛ kɛɛl. Ɛŋu mi la la̱tdiɛn? Nɔmɔ derɛ wä kä nɛy ti kɔn ti la ji̱ kumɛ SPLM-IO kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee naar thiec kɛ jɛ nɔnɔ. Canɛ bi ruac kɛ duŋ wut ɛ cɔal kɛ Par Kuɔl. Par Kuɔl ɛn walɛ rɛy wec kä Juba ɛ Sunday walɛ. Cäŋ 22 kä pay 4 run 2025. Rɛy luaak Kuɔth, rɛy luaak Kuɔth ɛn wi̱nɛ mi kä Juba, tëëkɛ mi cɔɔdɛ la̱a̱t thi̱n ɛn walɛ. Par Kuɔl ɛn walɛ rɛy wec kä Juba, ca jɛ ba̱ny luaak Kuɔth. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ kä jɛn video mɛ bä jɔwdɛ bä jɛ lɛp. Nɛmɛ ɛ gua̱a̱th mi cɛ wä ruac thi̱n rɛy luaak Kuɔth, okay? Wa jɛn cɛ wä rɛy luaak Kuɔth. A lo̱ wëë ruac thi̱n kɛ ta̱a̱dan ɛn lät kumɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ. Ɛnɔ ta̱a̱dan ɛn wocɛ Doctor Riek Machar kɛ jɛ. A ci Nuer community ci mi nɛn yɛn ɛmɔ cikɛ cu ɣöth rɛy luaak Kuɔth kɛ mɛn da̱a̱n ɛ lat ɛ ca guic ɛn ɣöö mɛn latdɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. So ca Par Kuol ca jɛ lo̱k ɛn ëë diaal. Thilɛ ram mi mɛt kɛ jɛ ca mɛn da̱a̱n ɛn cɛ la̱t ca lo̱k. Ɛ congregation ɛ guic yɛn ɛmɔ la ji̱ luaak Kuɔth diaal. Ɛ very humiliating moment kɛ jɛ. Kɛ mɛn cɔɔdɛ la̱a̱t. Canɛ jɔw mɛ canɛ jɛ mi liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ruacɛ kɛ jɛ. Canɛ mi liŋ. So jɔw ca liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Par Kuol. So di yɛn ɛ liŋ ɛn ɣöö mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ca jɛ lo̱k mɛn latdɛ. Ca cak nhoŋ jɛ ɣöö jɛn derɛ riet derɛ jɛ la̱r. So jɛn da̱a̱n tuɔɔk ɛnɔnɔ. So Nuääri in tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cikɛ keer ɛlɔ mi tëë mi jiäk mi lätdi ca jɛ bi nhɔki. So ci Par Kuol ɛn walɛ rɛy luaak Kuɔth da̱a̱n cɛ wä thi̱n. Ɛnɔ kä Juba ɛ Jebel coc ɛn ɛmɛn tëë kä Jebel. Ɛnɔ ca Par Kuol ca jɛ lo̱k kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn cɛ ruac kɛ jɛ. Ci Jebel coc ci kɛn mɛn da̱a̱n ca la̱t. Ɛ Par Kuol ci kɛn ɛ lo̱k kɛ kui̱ Doctor Riek Machar. Ko jɛn go̱o̱rɛ jɛn ɣöö jɛn bɛ kuäär bɛ jɛ ka̱n. I̱ nɛn ɛmɛ luaak Kuɔth. Okay, ci na cikɛ gaak kɛ jɛ kɛ ruacɛ da̱a̱n ɛn latdɛ. So ca jɛ lo̱k mɛn da̱a̱n lat. Di na nɛn bä jiɛn a, you know, cɛ na humiliate lo̱ŋ kɛ mɛn da̱a̱n lat kɛ rɛy luaak Kuɔth. So nɛ mɛ mi di yɛn a liŋ kɛ kui̱ mɛn da̱a̱n ɛn lɛ rɔɔdɛ. So gua̱a̱th mɛ mi ruac kɔn kɛ kui̱ gaat Nuääri canɛ ku ruac kɛ tin kɔn a lat kɛ rut in kä gaat Nuääri gua̱a̱th mɛ. Banɛ tin kɔn tin a lat kɛ rut in banɛ kɛ liŋ. Okay. Mi ban lat gua̱a̱th ɛmɛ dee raa ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛn walɛ rɛy wec kä Nasir. Gaat Nuääri ala jiec ɛn bo̱r ala White Army. Ala White Army min cɔɔdɛ lat ɛn walɛ. Kɛn ca gua̱a̱th da̱a̱n tekɛ thi̱n ca jɛ la̱t nɛy tin kɔn ti la Ja̱a̱ŋ, Nuäär Wɛw. Ti mɛn thi̱n kɛnɛ gua̱a̱r nyiet ɛnɔ kɛ wuni bä. Cik nɛy kɔn la ruac kɛ kɛn nɛy tin kɔn ti la jiec ɛn bo̱r. Kɛn nɛy tin kɔn ti la gua̱a̱r da̱a̱n tekɛ thi̱n la kɛn bi na lär nɛy tin kɔn ti la di̱i̱ni. Di̱i̱ni Kiir Mayardit. Nyoth kɛn guäth ɛ kɔn ti nɛy kɔn thi̱n. So nɔmɔ ɛ jɛn da̱a̱n ci tuɔɔk ɛnɔ cu cuakä cu bok kɛ mɛc. Cu kɛ rin cu woc ɛn gua̱a̱r da̱a̱n ɛn dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. So jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn cuŋ gua̱n tɛɛr kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir. Ci kɛn cuŋ rɛy wec ɛ lo̱o̱ ca ko̱r ca jɛ kɔn yath piny ɛ ba Nuääri bakɛ kulɛ joc ciɛ jɛn. Thilɛ mi cɔɔl ɛ la̱a̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Nuääri ti la jiec ɛn bo̱r gɛɛr kɛn gua̱a̱th ko ci duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛc ɛ mɛɛth kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n bök kɛ kɛ jɛ, bök kɛ kɛ mec ti di̱t. Nɔ kä bek kɛn kɛ ben kɛn kɔn ti la kumɛ Kiir Mayardit. Kɛn ti cual kɛ mɛn ɣöö SSPDF ka Agwelek Force ka Bishop. Ta̱a̱diɛn rɛy wec kä Nasir mi ruac kɔn ci kɛn bi niɛn a gɔaa bä cɛ mi ŋäc kɔn. Kiɛ run kiɛ muɔlkä bɛ tekɛ thuk ti göl ti kɔ̱kiɛn ti bia liŋ. Ɛ cäŋ ni mɛn ti kɛn kɛ riɛth nhial tin kɔn ku kɛn la bo̱k kɛ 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 bo̱k kɛn Nuääri kɛ riɛth nhial ɛ jɛn da̱a̱n ku kɔn la däk ɛn ɔmɔ. So kɛ cik ben kɛ riɛth nhial ti ŋuan. Ɛn a bo̱k kɛn gaat lɛl kɛn ŋun all of that. So ci ŋuɛ̈ni bä cik rin cu woc ɛ mɛth kɛ ta̱a̱ da̱a̱n dɔ̱ŋ la tactical withdrawal la ja lat kɛ jɛ. But ŋot cɛ nyuɔ̱n jɛn ɣöö ci Nuääri cikɛ fail ɛn ɔmɔ. La ko̱r la jɛ lɛ la gɛr kɛ mi dɔ̱ŋ ca guic ɛn ɣöö bɛ li̱th. So nɛ mɛ ɛ jɛn ɛ da̱a̱n cɔɔdɛ la̱a̱t ɛn tämɛ rɛy wec kä Nasir. Gaat Nuääri ca guäth da̱a̱n tekɛ thi̱n ca ŋa̱c ɛ enemy. Ko enemy ni ruac kɛn kɛ gaat Nuääri. So di yɛn nɛn bä ni kä social media ni walɛ ni wä kɛ ni di cop kɛ di la lar ɛ i̱ ca Nasir kɛp, ɛ ca Nasir kɛp. These are the people in kɔn tin kua enemy kua jɛ moc kɛ gua̱a̱th. Ɛnɔ mi go̱r kɔn ɣöö banɛ gua̱n tɛɛr banɛ jɛ joc cɛ go̱r ni ɣöö kɔn bi kɔn moc kɛ ɣöö ca kɔn kɛp kiɛ ca wecdan kɛp. La na rɔ di ni buɔ̱m mɛn gua̱n tɛɛr tin ti gua̱n ti kɔ̱kiɛn bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn lät kɛnɛ ɛn ɣöö ciɛ thuɔ̱k la kɛnɛ fail. But mi yɛn community dan kulɛ tekɛ nɛy ti kɔn in ka̱p kɛ dhɔriɛn ɛ ja̱a̱ŋ. So ɛŋu mi dee yɛn kulɛ lat i̱ yɛn nhɔk yɛn ɣöö ca wudun kɛp ɛ i̱ ca kɛp i̱ yɛn pal ruac lat yɛn mɔ ku yɛn a mislead. Nɔmɔ la yɛn moc ni gua̱n tɛ̈r la yɛn moc ni jɛ, yɛn moc jɛ lua̱ŋ. So mi ken yɛn ŋa̱c yɛn Nuäär kɔn tin yar kɛ Nuäär. So duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ala ko̱r duŋ media kä go̱o̱r jɛn ɣöö bia ŋa̱c yɛn ɣöö nyieny na̱a̱di. So this kɛ misinformation ɛ kɛn in kɔn da̱k kɛ kɔn. Ku la lɔcdan cua put ɛn ɣöö ca kɔn joc, but ka̱n kɔn joc. Thilɛ nɛ kɔn ti ca crash nɛ kɔn in a näk ti la jiɛc in bo̱r ŋot ɛ ka thi̱n thilɛ ko̱r mi ci kɛn network. But still ko̱r bi dɔ̱ŋ dee wee rumɛ. Nɔmɔ a meri thi̱n nɔnɔ go̱o̱r jɛn ɣöö bi naar in bum ciɛ go̱o̱r ni ɣöö bi naar di kac nhial, kä ka̱n information mi ro̱ŋ ka̱n ɛ kɔn liŋ. Jiɛc in bo̱r ti kɛn kɛ spokesperson nɛy ti kɔn ti la ruacni kɛ la ka lat, so mi tëëkɛ information mi bëë banɛ jɛ liŋ kä kɛ. La kɔn a liŋ kä social media, but mi kɛn kɛn information kɛn kɛn release ci la rɔ din bi moc gua̱th mëë to̱ cakɛ däk cakɛ lɛl nɛn kɛn bikɛ ruac ala kɛn. Mëë dan ëë ci ko̱r mëë jɛ tuɔɔk mëë ci na cikɛ li̱w rɛy ko̱r ci kɛn a lat kɛn kɛn pal piny. La go̱rkɛ ba lat. A nyɔk in mëë nyieeny kɛ kɔn ti kɛ mec ti di̱t cikɛ in mëë ni baaŋ. Jäl kɛn mec ti di̱t ɛ ni kɔn kärudan thil mec ti di̱t ɔni. Okay. Kɔn ni ti kɔn ti la Nuɛri ko̱ thilɛ kɔn kumɛ. So mi mɛt kɔn kɛ di̱t kɔn kɛ nɛy kɔn diaal ɛ ci kɔn tekɛ Nuɛr wee ti lukɛ Nuɛri. Okay, cɛ mi ci tuɔɔk kä jɛn luaak Kuɔth ɛmɛ nyuɔth jɛ gua̱a̱n ɣöö Nuɛri gua̱a̱th ɛmɛ cuŋ kɛn kɛɛl. So which is amazing. So mi gɔaa. Kɛ ɣöö ba gua̱r ram mi ci mi jiäk la̱t ba jiök ɛn ɣöö mi lät ɛmɔ jiäk ɛ ci kɛ pa̱r kuɔl ci mi jiäk cɛ la̱t. So wu jɛ gua̱a̱r Riek Machar ni ruacɛ jɛ bec ɛlɔ̱ŋ. Ci ruacɛ dɔ̱ŋ dee ram mi mɔ mi la Nuɛr cɛ dee ruac kɛ jɛ. So la raan a guic ɛn ɣöö mi cɛ tekɛ kɔm bä Nuɛr bä kɛ cu la̱t ɛ jiäk bä wi̱cdiɛn bä wi̱i̱ jiäk, but ci jɛn ɛmɔ. So nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r di yɛn ɛ liŋ. Jiöc ɛn bo̱r ŋot ɛ jaathin thilɛ mi ciɛn ɛ wany. Okay. Jiöc ɛn bo̱r jaathin. Bandɛ kɔ̱kiɛn banɛ kɛ liŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. So jɛn gua̱a̱th da̱a̱n dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛn nɛmɛ ɛn bia tekɛ mal. Go̱rɛ ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany kɔ bi Lɛt TV kɛn cua mal a cup kä ji̱. Bye bye.